Geutanyoe malam nyoe takeubah keugiatan nyang laén, kon droeneuh mantong, mak. Kon droeneuh mantong syedara meutuwah aduen-aduen lôn, adak lôn sama ngon droeneuh cit. Lôn na keusibukan droe lôn, dan droeneuh juga na keusibukan. Teutapi malam nyoe geutanyoe sepakat tacok watée siat untuk tacoba tahadirkan jiwa teuh, tahadirkan peurasaan teuh, takeumbalikan ingatan geutanyoe, meungingat, meunimbang di atas janji nyang pernah teuucab antara geutanyoe deungon Allah Sang Maha Peuncipta, antara pribadi geutanyoe deungon diri Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita ingin jujur, seulama udeb tanyoe uroe nyoe di ateueh rhueng donya nyoe, le salah deungon beutôi, nyan beutapatéh, beutaakui, le desya deungon pahala, le maksiat deungon buet taát, dan geutanyoe le that takufur nikmat daripada mensyukuri nikmat Allah. Leubeh banyak protes di saat Allah Taala neubri teguran, padahal teguran itu permintaan geutanyoe sendiri. Tanyoe tameujanji ngon Allah, "Ya Allah, meunyoe lôn ka tuwoe di ateueh janji nyang pernah lôn ucapkan, ingatkan saya, wahai Allah, supaya saya kembali sadar. Hadirkan dalam kehidupan saya siapa pun, wahai Allah, untuk bisa menyadarkan daku untuk kembali kepada jalan yang benar." Tanyoe tameulakée bak Allah, barô jih tameulakée watée mantong dalam kandungan mak teuh, watée mantong dalam rahim ureuëng syik teuh. Itu permintaan Allah Taala neutunaikan ata nyan kepada geutanyoe. Maka setiap saat, leubeh-leubeh deungon masa tanyoe uroe nyoe zaman nyang canggih, tanyoe uroe nyoe na media, paling mudah geutanyoe berbuat desya uroe nyoe deungon HP. Makin canggih HP bak jaroe geutanyoe, makin jai desya nyang geutanyoe rumpok uroe dan malam. Dan bahkan desya itu tercatat hingga dengan hari ini, walaupun tateumuléh geutanyoe sithon nyang ka u likot. Han gadôh rekam jejak digital nyoe, han gadôh. Tanyoe na pernah tateumuléh, sakét até teukadang, tatuléh tapeugét status, baik bak Facebook, Instagram, WA, TikTok dan lain sebagainya nyang tamiliki lé geutanyoe uroe nyoe. Siapa pun hari ini bisa melihat catatan geutanyoe. Deuh ingieng lé ureuëng dan iteupeue keu soe takheun. Ata nyan gohlom teuhapus, maka sampai dengan hari ini desya itu masih mengalir. Nyang paleng mudah tanyoe tareumpok salah uroe nyoe dengan bermacam-macam tontonan. Dan begitu pula Allah memudahkan bagi geutanyoe. Allah sesuaikan kiban tanyoe mudah tareumpok desya, juga Allah sangat mudah untuk memberi pahala kepada geutanyoe. HP uroe nyoe modal nyang na bagi tanyoe, modal bagi geutanyoe untuk tatamong dalam syurga ataupun untuk tatamong dalam neraka. Tergantung bagaimana kita menggunakan media nyang na bak jaroe tanyoe uroe nyoe. Nyoe Teungku ata pasti-pasti. Dan HP nyoe adalah bahagian daripada tanda kiamat. Artinya, tanyoe ka taduek bak akhé donya. Pat tateupeue HP nyan tanda kiamat? Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad, nyang tanyoe peringati kehadiran Nabi bak malam nyoe disinoe. Jameun boleh jih, jameun awai dilée, mantong na droe Rasulullah, Nabi ka lheueh mengingatkan dengan bahasanya yang mulia, cuman Rasulullah hana neukheun Facebook, hana neupeugah HP lé Nabi karena gohlom na. Hana neupeugah TikTok lé Rasulullah karena gohlom na ureuëng peugét. Tapi kejadian yang terjadi uroe nyoe Nabi tanyoe ka lheueh neupeugah. Lôn setuju dengan kata-kata kalimat nyang neupeugah lé Bapak Geuchik bunoe. Nabi geutanyoe makhluk manusia paling sempurna, paling jenius, yang tidak ada apa pun yang Rasulullah tidak mengetahuinya, termasuk persoalan tanyoe uroe nyoe dengan bidang media. Peue neukheun lé Rasulullah bak watée nyan? "Saya'ti zamanun alal ummati fashhul kalam." akan teujadi di kalangan umat lôn singoh bak akhé masa. Manusia nyang udeb bak watée nyan, umat-umat lôn nyang na bak masa nyan, mereka akan berhadapan dengan satu perkara besar yang Nabi istilahkan dengan fahsyul kalam. Apa itu fahsyul kalam? Tersebarnya berita dalam sedetik. Tanyoe uroe nyoe, untuk tapreh berita dalam dunia nyoe, hana payah tajak dalam dunia nyoe. Hana payah tajak bak teumpat nyan. Acara malam nyoe inoe di Pange, di keudè Pange, di Kecamatan Pange, di Kabupaten Aceh Jaya. Nyoe pat tanyoe taduek acara-acara geutanyoe, teutapi kareuna HP na nyang udeb, na media, dalam detik ini, sebagaimana kita bisa mendengar secara langsung kegiatan geutanyoe malam nyoe, dan igob pih nyang diikuti acara malam nyoe sama persis lagée keujadian bak geutanyoe. Apapun yang tersampaikan bak malam nyoe, nyang itamong dalam media, di mana pun manusia tinggal dalam dunia, meunyoe na paket, jih na HP, maka iteupeue beurita malam nyoe. Tanyoe tasanton aneuk yatim. Mungkin di antara santunan donasi nyang geutanyoe bri keupada adoe-adoe geutanyoe, na nyang dari masyarakat inoe gampông, na nyang dari saudara geutanyoe, gobnyan i Banda Aceh. Ka lheueh tapeugah nyang bahwa malam nyoe tanyoe tasanton adoe-adoe tanyoe. Meunyoe na mudah, neubri bantuan biyeu. Ka lheueh geukirém meulalui rekening, ataupun padum uroe nyang ka u likot, uroe Maulid na geuwoe u gampông. Gobnyan hase geupreh acara malam nyoe kareuna keusibukan. Malam nyoe deuh geukalon. Na tajok santunan nyan puhan, gobnyan bisa melihat melalui media. Ini dikatakan dengan fahsyul kalam. Artinya tersebarnya perkataan, tersebarnya percakapan dalam sedetik. Apapun yang kita ucapkan. Göt tapeugah, maka göt nyang ideungoe lé gob. I Amerika ureuëng malam nyoe, i Arab Saudi ureuëng iteupeue acara geutanyoe malam nyoe. Nyoe tanda akhé donya, syedara meutuah. Maka bék lengah keupada mak-mak ulôn tuan, kakak-kakak ulôn tuan, dan abang-abang, ayah-ayah semuanya. Gunakanlah media ini sebagai ladang pengumpulan amal. Peuleumah bak HP nyang gét-gét. Ajaklah saudara-saudara geutanyoe dalam kebaikan. Walaupun mereka tidak mau turut pada waktu geutanyoe ajak, di saat geutanyoe taberikan komentar ataupun tapeugah status. Tapi ingat, catatan geutanyoe nyan akan dibaca lé ureuëng laén bak watée kadang nyang hana lé taingat lé geutanyoe. Oleh karena nyan, nyang lôn neuk sampaikan bacut treuk teuntang peusoalan nyang na bak geutanyoe seulama nyoe. Nyang peureulée geutanyoe ingat, nyang peureulée geutanyoe pahami, Allah neuseudiakan pintoe keuampunan bagi geutanyoe. Nyoe nyang tapeugah tanyoe. Dubna luwah pintoe keuampunan geubri lé Allah, leubeh luwah daripada pintoe langét, leubeh luwah daripada langét, leubeh luwah daripada bumoe, keusoe geujok ata nyan lé Allah, "Uiddat lil muttaqin." Allah Ta'ala berikan itu, Allah Ta'ala sediakan itu, Allah Ta'ala akan membuka pintu seluas-luasnya, pintu keampunan bagi hamba yang masih ada rasa takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyang mantong yö keu Allah. Nyan keuh ureuëng-ureuëng nyan nyang geupeumeu'ah lé Allah. Sabab na ureuëng uroe nyoe hana yö ilée. Tapeugah barang kapeue jeuet. Na ureuëng peuingat, na ureuëng ya, na ureuëng pakat, geupeulikot dan bahkan geupeukabeh. Maka jih, watée tanyoe tabuka HP, na tulisan bak HP nyang bersifatnya mengajak untuk sadar, untuk geupeuingat geutanyoe bék lalée that lam donya nyoe, nyan bék beungéh teuka status nyan. Maka ingat, itu adalah rahmat Allah melalui tulisan HP nyan. Ureuëng peugét status, ureuëng teumuléh bak HP tanyoe hana taturi, meugampông hana tateupat, meuakun jih geutanyoe hana pernah tameungon. Tapi, bahasa naseuhat meutuléh bak layeue HP tanyoe, lewat bak layeue HP tanyoe, peue nyang peureulée tanyoe ucapkan? Alhamdulillah, ya Allah. Lôn sendiri juga lagée nyan. Kadang-kadang na bahasa-bahasa ureuëng hana meutateusoe pih geutuléh, intan nyan bahasa naseuhat, geuajak geutanyoe untuk sadar di ateueh janji tanyoe deungon Allah, janji tanyoe akan tateubiet dalam dunia nyoe. Cepat ataupun lambat, kita pasti akan keluar daripada permukaan dunia. Na ureuëng peuingat geutanyoe tentang kematian. Alhamdulillah. Ha, maka bak malam nyoe juga lagée nyoe, walaupun reuncana geutanyoe nyang pasti kon malam nyoe, dan bunoe juga na lôn deungoe neupeugah lé ureuëng syik tanyoe, nyang reuncana tanyoe padum malam nyang ka u likot, teutapi hana watée. Kon ureuëng droeneuh hana siap, teutapi lôn pribadi nyang hana bisa lôn elak, hana bisa lôn hindarkan terhadap kegiatan lagée malam nyoe cit. Teutapi bak malam nyoe, alhamdulillah, tanyoe ka meurumpok di sinoe, tasyukuri di ateueh nikmat Allah. Gunakanlah kesempatan malam nyoe sebaik-baiknya. Ilôn lôn jak keunoe bak droeneuh sebagai bukti nyang bahwa saya hamba nyang perlu kepada keampunan, dan juga lôn peugah droe lôn, umat Nabi Muhammad, saya ingin melakukan sesuatu nyang sesuatunya untuk lôn keuneuk buktikan di hadapan Baginda Nabi Muhammad nyang bahwa lôn umat Nabi. Kiban cara lôn buktikan, lôn jak sambong silaturahmi deungon ureuëng droeneuh, lôn jak meurumpok deungon aneuëk yatim nyang na di sinoe, walaupun kon malam nyoe mantong nyang ka tajak-jak, adak u likot-u likot na tajak. Tameudoa bak Allah, lôn pribadi berharap apapun nyang tanyoe lakukan bak malam nyoe, leulah, hék, bermacam-macam hal nyang tanyoe hadapi, nyang teujadi untuk tapeugét acara bak malam nyoe. Semoga Allah gantikan dengan pahala dan Allah Taala berikan keampunan yang luar biasa. Terima kasih untuk mandum panitia yang terlibat bak acara nyoe, baik Bapak Camat, Bapak Kapolsek, Bapak Danramil, dan segenap unsur muspika nyang na dalam kecamatan geutanyoe nyoe. Dan juga lôn berterima kasih banyak kepada mandum teungku keuchik, utamanya keuchik Gampông Keudè Pangét, ataupun nyoe peunan Kuta Tuha, Kota Tuha. Ya. Keudè Pangét. Nyang Kuta Tuha pat sih? Oh, nyang Gampông Kuta Tuha. Oh, laén-laén teumpat. Kuta Baru pat? Gohlom na? Ah, baru na berarti Kuta Tuha. Peue lé gata seng-seng? Ujeuen? Oh. Kepo ah. Rayeuk ujeuen? Bulut teuh. Keunoe ka mé teukeudi ujeuen. Tapakat ju beuraya ujeuen. Hai meunoe, bagah tawoe. Ha, keunoe. Ha, ilôn di malam nyoe, ka lôn peugah bak ureuëng nyoe, adak jeuet kon malam nyoe lôn woe. Ka padum malam nyang ka u likot, memang ka payah lôn woe. Ha, teutapi hana mungken lôn peulikot ureuëng droeneuh, leubeh-leubeh lôn ka na daerah nyoe. Ha, malam nyoe lôn lakée bak ureuëng droeneuh doa bacut sapo. Nyang peutama sira tameudoa keu droe tanyoe, tameudoa keupada ureuëng syik tanyoe maséng-maséng, keupada gurée-gurée geutanyoe. Ha, dan lôn bak malam nyoe lôn lakée doa bacut bak ureuëng droeneuh. Ha, untuk tabaca saban-saban, tahadiah keupada, lagée nyang ka taniet tanyoe, keu mak droe teuh, keu ayah teuh, keu keuluwarga, keu gurée teuh. Ha, nyang teurakhir, seumoga ureuëng droeneuh hana keubeuratan, Fatihah nyang tanyoe baca saban-saban nyoe, seumoga Allah Taala peutrok, Allah Taala berikan sebagai penawar ubat nyang sempurna bagi ureuëng syik kandong lôn, keupada mak lôn, nyang saát nyoe beliau teungoh geuopname di Rumoh Sakét Jeumpa Hospital Kabupaten Bireuen. Lôn beudôh lôn, lôn teubiet dari dayah keu keunoe u barat, singoh cot uroe ureuëng syiek lôn tamong u rumoh sakét. Jadi, ka padum trép ka memang kureueng sehat neuh. Geutelepon lé adék, geupeugah bak lôn, "Mak ka payah tamong u rumoh sakét. Kiban cara kamoe cok keusimpulan." Hana payah tanyong bak lôn, peutamong laju rumoh sakét nyang teuh nyang mangat bak geutanyoe peutamong dan nyang bagaih meurumpok ubat. Ataupun meunoe, tanyong bak droe geuh, cit tanyong bak mak rumoh sakét teuh geutamong. Kadang-kadang gobnyan na geujak cok ubat bak dokto teuh nyang tangani gobnyan seulama nyoe, ho nyang geuarah lé dokto ka geupeutamong keunan rumoh sakét nyan. Nyoe malam nyoe malam keupeuet. Lôn aneuëk nyang tuha, 15 minét 3 geutanyoe. Bak adék idéh rumoh sakét, abang keuho hana iwoe-woe. Hana sayang keu lôn, hana jak saweue lôn. Ha, bahkan ka iteubiet narit, peue peunteng ureuëng laén ngon lôn. Hana mangat sagai-sagai lé peurasaan lôn. Ha, kamoe ri beuban lôn. Andai kata lôn tuoh lakée idin bak ureuëng droeneuh, ka lôn jak woe. Ka dari malam baroesa, lheueh acara di Blang Pidie, hana reuncana piôh sapat lé. Teutapi kareuna utang janji lôn deungon ureuëng droeneuh teumasok, dan malam baroe ngon ureuëng nyoe idéh di Calang, malam baroesa ngon ureuëng Blang Pidie, baroesa raya lom ngon ureuëng Banda Aceh, ka kheueh lôn gusok dada. Lôn yue peugah bak adék lôn, lôn yue peugah bak ureuëng nyoe nyang jaga, kon lôn jak meu'en kapeugah. Ha, lôn jak lakée doa bak masyarakat Aceh. Seumoga Allah Taala bri ubat bubagaih. Adak barangkapeue tapeugah, hai mak meutuwah, ureuëng syiek tanyoe beda pikeran keu geutanyoe. Tham, meunyoe ureuëng droeneuh meunoe keujadian, ka neupeuleueh HP-HP ka neujak woe-woe. Ha. Ilôn ureuëng syiek sidroe teuk tinggai, ayah ka trép ka meuninggai. Maka bak malam nyoe, bak acara nyoe, ha, lôn ajak ureuëng droeneuh. Ha, meunyoe brat bék, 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 tapi nyoe lôn lakée nyang ikhlas-ikhlas mantong. Sira tameudoa keu droe teuh maséng-maséng, keu ureuëng syiek tanyoe dan keu mandum gurée-gurée tanyoe. Ha, dan juga tameudoa bak Allah, seumoga acara geutanyoe nyoe, ha, beuneujaga lé Allah, beuneulindong lé Allah, beuneubantu lé Allah. Ha, lagée saat nyoe ka keuneuk rhot ujeuen, tameudoa bak Allah, kon han tatueng rahmat, kôb trép ka hana ujeuen, kôb seuuem donya nyoe, tatueng nikmat dan rahmat Allah. Tapi tamohon bak Allah, bék ilée geupeutreun ujeuen nyoe. Ya Allah, ya Rabb, neupeugah bak malaikat droeneuh, bak malaikat Mikail, "Wahai malaikat Mikail, kamoe peugah bak droeneuh, kon ka hana kamoe teurimong nikmat Allah nyang geuyue peutreun keupada kamoe meulalui droeneuh, teutapi kamoe nyoe reuncana meu-ék beuet siat deumi keumuliaan Nabi Muhammad, deumi keumuliaan Rasulillah. Meunyoe ujeuen kadang kamoe hana aman, na aneuëk miet lam kawan nyoe, na ureuëng tuha dalam kawan nyoe nyang hanjeuet geutheun ujeuen kadang. Droeneuh, wahai malaikat, leubeh neutuoh, leubeh deuh neukalon. Wahai Allah, droeneuh leubeh neutuoh kiban nyang na dalam até kamoe hamba. Wahai Allah, neubantu kamoe, neubantu syedara-syedara kamoe nyang na bak malam nyoe. Óh watée lheueh acara nyoe treuk, neubi laju beuraya, ya Allah, beuseb meudua lhée beudeuet." Jeuet meunan. Tapi bék banjir pih keu. Ha, bék treuk teugeubri raya that pih ka payah taminah geutanyoe. Ha, artinya tameulakée bak Allah beuneubri ujeuen nyang jeuet keu rahmat. Ha, dan juga lôn hana tuwoe berterima kasih banyak, ha, kepada Bapak Bupati beserta rombongan nyang ka berhadir nibak malam nyang mulia nyoe. Semoga kehadiran pemimpin geutanyoe menambah keberkahan bak acara geutanyoe, dan semoga Allah neulindungi Bapak Bupati geutanyoe donya dan akhirat, neubantu untuk leubeh mudah neuberikan amar ma'ruf nahi mungkar, neutegakkan amar ma'ruf nahi mungkar, supaya lé geutanyoe leubeh mudah bak tapeubuet ibadah kepada Allah. Dan juga kepada gurée-gurée kamoe bandum nyang ka berhadir di bak malam nyoe, kepada tuha peuet tuha lapan, tokoh-tokoh masyarakat, kepada mandum panitia, kepada mandum para donatur, simpatisan, dan nyang paleng brat geutanyoe berterima kasih kepada aneuk yatim dan mak aneuk yatim, keluarga yatim piatu, fakir miskin nyang ka geubri izin aneuk geuhnyan untuk geujak peungon geutanyoe siat. Kehadiran aneuk nyoe keuampunan bagi geutanyoe. Senyuman mereka adalah nikmat yang luar biasa geubri lé Allah Taala kepada geutanyoe. Terima kasih kepada mak dan ayah. Semoga kehadiran geutanyoe malam nyoe mendapat ridha dan keampunan Allah Subhanahu wa Taala. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajmain wa kaffatil anbiya wal mursalin wa syuhada'i wa shalihin wa alihi wa sahbihi ajmain wa ila malaikatillahi muqarrabin wa ila arwahi sadatina Abi Bakari wa Umar wa Utsman wa Ali wa ila baqiyatil asyaratil mubasysyarati bil jannah wa ila sairi sahabatil qarabatin Nabi sallallahu alaihi wasallam kullihim ajmain wa ila arwahit tabi'ina wa tabi'it tabi'ina wa tabi'in bi ihsani ila yaumiddin wa ila arwahil arba'atil a'immatil mujtahidina wa muqallidin fid din wa ila arwahil ulama'il amilin wal qurra'i wal mufassirin wa ila arwahin muwalatilillah min masyariqil ardi magharibiha barriha wa bahriha aina ma kanu wa kana kainu fi ilmika ya rabbal alamin. Wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa li masyayikhina wa syuyukhina wa liman ahsana ilaina wa liman asaa ilaina wa li sahabatina wa li qarabatina wa liman lahu haqqun alaina wa ausana wa wasaina bidu'a wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat wa ila arwahi man kanu fi hadzal makan wa fi hadza haulal makan wa ila arwahi ahli tariqati wa ahli silsilati hadhihi tariqati wa usulihim wa furu'ihim ya rabbal alamin wa khususan ila hadrati Hanifah binti Muhammad Judud wa usuliha wa furu'iha wa sahih ajsadiha ya rabbal alamin wa barik lana bi barakatihim wahdina ila siratil mustaqim. Syai'un lillahi lahum ajma'in alaihim. Al-Fatihah. Warahmatullahi, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Harapan kamoe daripada pihak PMU ataupun WTU, lagée nyang ka neupeugah pengumuman tanyoe oleh pihak media, semoga panitia malam nyoe neutem bantu siat untuk neukumpulkan sedekah terbaik daripada saudara-saudara geutanyoe nyang na hadir nibak malam nyoe, ataupun saudara kamoe nyang na bak media malam nyoe. Nabi neupeugah, "Man la yarham la yurham." Barangkasoe mantong nyang hana sayang keu gob, ureuëng nyan hana geusayang lé Allah. Leubeh-leubeh saudara geutanyoe nyang seuiman seuakidah. BMU nyoe neudirikan oleh almarhum Ayah Bijinieng, Ayah Tok, nyang ban mantong neuwoe bak Allah, tapi ka sithon. Kamoe pribadi, lôn sendiri, sangat merasa kehilangan karena ayah berpulang menghadap Allah dalam keadaan tiba-tiba. Padum treb nyang ka u likot, sithon lah. Tanggai 26 buleuen 8 baroe, ayah hol pertama. Ayah na neukeubah warisan, khususnya nyang neutitip bak lôn, na padum-padum macam nyang teungoh lôn gulam-gulam uroe nyoe. Lôn lakée doa bak ureuëng droeneuh, seumoga lôn mampu neuberikan keukuatan lé Allah Artinya, bék bosan-bosan lôn. Laén hana lôn tuoh cara berbakti kepada almarhum ayah di Jeunieb, kecuali terus berjuang menyelamatkan peue atra nyang teungoh taperjuangkan uroe nyoe. Inoe di Panga nyoe ka lheueh tapeugét rumoh saboh. Cuman gampông hana lôn teupeue lé. Inoe di Panga na rumoh saboh nyang kamoe seurahkan bak watée nyan, na syedara geutanyoe nyang hana rumoh, laporan daripada pengurus BMU nyang na di Aceh Jaya. Untuk na BMU di Aceh Jaya padum thon nyang ka u likot, acara pengukuhan BMU di Aceh Jaya oleh Bapak Bupati periode yang lalu di Aula Kabupaten Aceh Jaya. Ayah sendiri nyang jak neujok ruang aula kantor bupati untuk neukukuhkan anggota ataupun pengurus pencinta kebaikan dan perbaikan nyang na di Aceh Jaya. Slogan BMU, memperbaiki orang baik, menguatkan orang baik, memperbaiki orang kuat. Kamoe dalam BMU cuman mengajak ureuëng-ureuëng nyang na kekuatan supaya hadir untuk berbuat kebajikan. Yang punya keinginan berbuat kebajikan tidak ada kekuatan, maka kami hadir untuk saling mendukung dalam hal membantu antar sesama umat Nabi Muhammad nyang na di ateueh rhueng donya nyoe. Untuk kali nyoe, rumoh nyang bernomor 128 bak 2018, BMU nyoe neujok bak lôn lé ayah. Neuyue peutimang siat, neuyue mita ngon siat, neuyue mita seudeukah bak masyarakat Aceh. Maka di mana pun lôn berada, baik di Aceh, di luwa Aceh, pat nyang na acara pengajian, baik di Aceh, di luwa Aceh, di Pulau Jawa, bahkan watée lôn teubiet u luwa Indonesia, lôn teutap mengajak siapa pun untuk menyisihkan nikmat nyang geujok lé Allah, dub-dub nyang neubri, kamoe kumpulkan bacut-bacut, óh lheueh nyan watée ka seb kamoe jak peugét rumoh nyang layaknya untuk dibantu. Meunyoe peureulée tabantu Teungku jai that. Kadang-kadang teumasok aneuëk yatim geutanyoe nyang dong tanyoe inoe, jih gohlom na rumoh isi. Meunyoe na péng malam nyoe 60 juta, meusiribée han kucok keu lôn. Berarti hana kumé laén. Tapulang bak Pak Geuchik, meunyoe na 60 juta. Hanya kujeuet keu na 60 juta, kadang geujok lé Pak Bupati. Meunyoe hana Pak Bupati, Pak Bupati takheun pané péng. Ha, kadang malam nyoe geuteken kontrak lé Pak Bupati. Ha, malam nyoe ju. Malam nyoe taseurahkan bak panitia, siapa yang lebih patut, yang lebih layak. Karena BMU kon peugét-peugét rumoh ureuëng tugaih nyoe. Bèk eunteuk teuka deungoe bunoe, ka na mita nomor HP lôn. Abiya nyoe na rumoh yatim saboh karab rubah. Mang keupeue na peugah bak lôn? Ka droe na peugah, na peugah-peugah rumoh nyoe. Na peugah rumoh yatim kamoe saboh. Kon nyoe tugaih lôn. Tugaih kamoe bak BMU mendakwahkan untuk hadir dalam kehidupan geutanyoe maséng-maséng, lagée hadir bak masa Rasulullah nyang neuajak lé Nabi, kuatnya Islam tempo dulu karena saling peduli antar sesama. Kon gara-gara hayeue geumuprang nunggu. Hebat Islam jameun kon gara-gara Saidina Ali. Kon gara-gara Saidina Umar. Kon gara-gara Rasulullah geutreun geujak prang ureuëng kafé rata sagoe. Le ureuëng itamong Islam kon gara-gara yoi keu geuprang, tapi mereka melihat yang ada pada diri Rasulullah dan sahabat, makarimal akhlak. Ada budi pekerti luhur nyang dinonton lé ureuëng musyrik, nyang dikalon lé awak Yahudi, nyang bahwa Nabi Muhammad hadir bukan untuk menyakiti, Nabi Muhammad hadir bukan untuk memerangi, tetapi kehadiran Nabi Muhammad rahmatan lil alamin, terlindungi kehidupan nyang na kemuliaan sendiri nyang neubri lé Rasulullah. Buktinya, dalam sejarah, Nabi geutanyoe tiep beungoh neucok ruti sikrek, neupéh deungon halôh, neuyak peuab deungon jaroe, neuyak suleueng dalam babah keu sidroe Yahudi tuha nyang na i Madinah, nyang jih hana lé igoe, mata i ka buta, uroe malam nyang carông jih iteunak Nabi Muhammad. Pajan ipiôh? Até teungeut. Ban jaga teungeut mulai jula. Muhammad paléh. Muhammad pungo. Nabi Muhammad hana turi jih. Tapi karena ideungoe fitnah nyang ijok lé musoh Allah, musoh agama, keuneuk buet Yahudi nyan hana padai-padai akui. Jaga teungeut iteumeunak, pajan ipiôh teungeut ni. Kadang até wée-wée ni iteumeunak lom. Lang-lang teungeut iteunak Nabi. Rasulullah tiep beungoh cok ruti sikrek neupenyie deungon jaroe droe karena hana igoe ilée hanjeuet ipajoh. Beudôh Nabi lheueh seumayang suboh, lheueh wirid, neucok ruti sikrek, Siti Aisyah pih ka muphom, neujok ruti bak Rasulullah, ruti khusus. Nyang neupeugöt bék ék gulai. Berarti kon ruti maméh lah. Ruti nyang jeuet geupajoh lé ureuëng tuha. Neujak Nabi neujak peuab. Tiep beungoh geujak keunan bak sagoe kidée nyan. Geucok ruti Nabi geupeuab. Nyan teungoh geupeuab ruti lé Rasulullah, Yahudi nyan iteunak. Pah paléh Muhammad. Rasulullah geutanyong, "Na brat paléh?" Brat that-that. Na beungéh nyoe droeneuh keu Muhammad. Meunyoe kuteumé kupenyie-penyie. Nyan Nabi geupeugah, "Boh ap ruti lé, ngat ék tapeugah haba lom." Geupeuab ruti lé Rasulullah. Meunyoe geutanyoe ngon cupé tapéh bak muka. Ya kan? Nyoe akhlakul karimah nyang deuh bak Rasulullah. Prinsip Nabi Muhammad, "Ahsin ila man asa'uka." Berbuat baiklah kepada orang yang telah menjahati hidupmu. Tanyoe meunan. Nyoe malam nyoe tanyoe tapeugah droe umat Nabi Muhammad. Tapeugét maulid malam nyoe, maulid Nabi Muhammad. Berarti malam nyoe lé geutanyoe taneuk peugah keulayi ciri-ciri yang ada pada diri Muhammad. Kita malam hari ini ingin mengembalikan maulid yang terlahirkan ngon sabab lahé Nabi Muhammad. Nabi Muhammad ka lahé. Pakon lahé Nabi Muhammad? Pakon Allah Taala geupeulahé Nabi Muhammad? Pakon Allah Taala geuangkat Muhammad menjadi rasul? Ada hikmah di balik pengangkatan Rasulullah, antara lain yang na dalam Al-Quran, rahmatan lil alamin. Nabi juga yang sampaikan, "Utammima wa ma bu'istu li utammima makarimal akhlak." Aku tidak dihadirkan ke dunia kecuali tugasku mengajari umat manusia supaya tidak jahat kehidupannya, tidak jahat pola pikirnya, tidak jahat hatinya, mau menerima apa adanya di atas apa yang telah dijanjikan oleh Allah. Jadi Nabi geubri ruti tapi dudoe wafeuet Rasulullah. Watée Nabi ka wafeuet, Abu Bakar neujak tanyong, singoh jih beudôh Abu Bakar nak meurumpok ngon Siti Aisyah, ngon aneuk neuh, neujak bak peurumoh Nabi. Neutanyong lé Rasulullah, "Aisyah, na lôn, eh? Taci peugah siat bak lôn lé gata, putra buet Nabi Muhammad, buet almarhum, meunyoe bahasa tanyoe, nyang hana lom lôn peubuet ilôn. Meunyoe meunurot nyang ka kalon lé droe keuh, wahai Aisyah, peue na bak lôn nyoe nyang gohlom lôn peubuet buet nyang geupeubuet lé Nabi?" Neujaweueb lé Siti Aisyah, "Demi Allah, wahai ayah, demi Rasulullah, nyang lôn kalon seulama lôn kalon, seulama lôn ka rayeuk, nyang lôn kalon bak droeneuh, wahai ayah lôn, nyoe kon lôn peugah bék hana mangat, teutapi lôn peugah apa adanya. Tidak ada lagi apa yang dikerjakan oleh Rasulullah yang engkau tidak melakukannya." Berarti Nabi Muhammad hana lé ka wafeuet, fotokopi Rasulullah sawa nyan keu Abu Bakar. Peue atra nyang Nabi peubuet uroe malam 24 jeuem, nyang ata nyan geuajari keupada sahabat, keupada umat, sabab na buet nyang na bak Nabi hana jeuet tapeubuet lé geutanyoe. Lagée cuntoh meukawen leubeh peuet boh. Ha, bék eunteuk ikot Nabi jak tamah sikureueng. Hanjeuet. Meupeuet pih ka karu. Bék ilée tapeugah tajak meukawen tanyoe ureuëng agam peuet, saboh dawa. Saboh peurumoh lagée tujoh pih. Paih jai masalah. Nyan ban keujadian. Pakon teujadi lagée nyoe? Kareuna tanyoe hana tamudeb lagée atoran Rasulullah, lagée atoran Allah. Tapi meunyoe tatem meuikot lagée atoran Nabi, hana karu-karu teuh. Óh watée neudeungoe lagée meunan lé Abu Bakar, man pakiban, nyang lôn kalon ayah, nyang gohlom droeneuh peubuet, sipeue treuk? Peue? Rasulullah tieb beungoh kon gadôh neukeue, neupeugah lé, neukheun lé Aisyah. Nyan Rasulullah lheueh seumayang suboh, neuduek-duek siat, habéh doa bersama, Rasulullah biasa ka neuteubiet laju. Nyoe ho neujak? Ma Abu Bakar hana neuteupeue. Berarti para sahabat hana neutuho Nabi ho neujak. Tieb suboh Nabi neuteubiet. Adak beusakét, leumoh neuh, Nabi teutap neuilah daya neujak. Geujak bi bu Yahudi nyan. Mah hana beungéh geuitina tieb beungoh. Ka geukira Yahudi nyan kan radio brôk. Krek-krok, krek-krok, gitu. Nabi geugura-gura keudroe. Ha, bahkan geusambong-sambong lé Rasulullah. Meunyoe ipeugah lé Yahudi nyan, "Ya, ya Muhammad nyan kan, gampông kudeungoe kon inoe Madinah, ipak i Mekah, tapi jak keunoe Madinah habéh jak peungeut ureuëng tu." Mai droe na ipeungeut, ikeh hana kuat patéh. Ha, nyan meunyoe teuka kudeungoe taji peugah hana kuat patéh. Ijih buta nyang na keu lidah hai, igoe hana lé kabeh. Na umu ka Yahudi nyan meu-60-70 thon. Sahoe jih ijak lé, kudée ban saboh badan dalam seujarah. Ka meulat-lat ih. Tapi Nabi hana geutôb idong. Hana neuduek jok. Neupeuab bu lagée neupeuab bu keu ureuëng syik droe. Watée neutanyong lé sahabat dudoe, na nyang teupeue, "Ya Rasulullah, nyan dub nan dikheun keu droeneuh, mantong neujak bi ruti. Di kamoe, kamoe meudoa jih beumaté." Geujaweueb lé Rasulullah, "Andai kata orang tua kita demikian, kita tidak ada yang peduli, kiban nasib mak ngon yah tanyoe, wahai Nabi." Nabi neukalon sisi baiknya. Dudoe neudeungoe lé Abu Bakar, ata nyan geutanyong, "Peue treuk nyang gohlom lôn peubuet?" Na Yahudi bak sagoe kota Madinah, Yahudi buta, Yahudi tuha, nyang ijih tieb beungoh geujak bi ruti lé Rasulullah. Dan Nabi hana geupeugah-peugah bak Siti Aisyah, Yahudi nyan iteunak Nabi tieb beungoh. Yo na Rasulullah, meunyoe geuteupeue lé Aisyah, han geubi lé ruti. Hai sabab beda pikeran kadang, hana geupeugah-peugah sapai Nabi. Nyan ileumèe keu geutanyoe peue? Apapun kebaikan yang kita lakukan, janganlah, kalau tidak perlu, jangan kita bicarakan pada orang lah. Ha, bèk peugah-peugah bak gob. Kheun Abu Bakar, putra tanya, nyang keubi ruti. Jadi pakiban, meunyoe droeneuh neuneuk peubuet lagèe Nabi peubuet, nyan keuh ayah, droeneuh payah neubi ruti Yahudi nyan. Oh jeuet keuh, beungoh nyoe ju kujak. Ka siuroe simalam Yahudi nyan hana soe bi ruti. Pakon? Nabi ka meuninggai. Alah bagaih geutanyong lé Abu Bakar. Nak meuuroe keutujoh barô geutanyong, ka maté hana lé. Iya mita keudroe han jeuet. Ureueng buta. Imita seudeukah pih hana ijok. Beudôh Abu Bakar cok ruti sikrek, neujak duek bak nak seutôt Yahudi nyan. Ban geukalon lé Abu Bakar, rab hana jadeh geubi ruti. Barô trok na Abu Bakar, gohlom neuduek, ka geudeungoe lé Abu Bakar. Muhammad pungo, Muhammad budok, Muhammad pulan, Muhammad pulen, Muhammad sulet, abéh ipeungeut ureueng, han sép ipeungeut i Meukah, ijak peungeut ureueng Madinah. Abu Bakar geuneuk deungoe peue ipeugah lé Yahudi nyan. Meupikeran geuh Abu Bakar, nyoe Yahudi nyang geubi-bi ruti lé Nabi. Karab hana jadeh neujok, tapi hana Yahudi laén. Nyang neungieng lé Abu Bakar, tok Yahudi nyan nyang na ciri-ciri lagèe nyang neudeungoe ata Aisyah peugah. Neucok ruti lé Abu Bakar, neupeutheun até. Bungéh-bungéh neuh. Ôn punyueng Abu Bakar ka mirah. Kareuna Abu Bakar han jeuet geudeungoe na ureueng kheun keu Rasulullah, "Bèk ilèe dijak caci maki, bèk ilèe tapeugah ijak kheun nyang jeuet keu beunci." Ureueng kalon di ateueh Nabi deungon keubencian, Abu Bakar han geuteurimong. Nyan geujak peutupat rot likot. Peue urosan kah rayeuk that. Sehingga ka kalon Muhammad, ka kalon Rasulullah deungon penglihatan keubencian. Nyan geujak peutupat lé Abu Bakar. Pulom nyoe ka ijeunak, ka keuneuk cok ruti lé Abu Bakar, lheueh geupicit-picit ruti, geupeu'am treuk. Na dua boh am geupeuam, ka jiteupeue lé Yahudi nyan kon ureuëng baroe. Jitanyong lé Yahudi, "Soe kah?" Putra nyan tanyong, "Nyoe droe keuh soe?" "Hai lôn ureuëng biasa bi ruti keu droe keuh." "Kon." "Pat ka teupeue kon meudeuh ka ngieng han?" "Kon, droe keuh kon ureuëng biasa bi ruti keu lôn. Nyang biasa bi ruti keu lôn, kon lagée cara droe keuh bi." Nyan padahai Abu Bakar ka abéh leumbut geupeuam. Jiteupeue lé Yahudi nyan kon jaroe ureuëng baroe. Dudoe jitanyong, "Nyang kubée buet droe keuh nyoe soe? Meunyoe hana kapeugah soe, han kuam lé ata kabi kah." Abu Bakar deungon ie mata berderai, tijôh ie mata deungon suara nyang teutahan, neukheun lé Abu Bakar, "Lôn lakée meuáh beurayeuk that, lôn memang kon ureuëng nyang biasa bi ruti keu droe keuh. Lôn nyoe adalah sahabat nyang biasa bi ruti keu droe keuh. Karena beliau sudah tiada, lôn uroe nyoe lôn lanjutkan kebaikan yang pernah beliau lakukan." Jitanyong lé Yahudi nyan, "Boh kah, nyang bi ruti keu lôn biasa nyan soe? Meunyoe droe keuh sahabat ureuëng nyan, ureuëng nyang biasa bi ruti keu lôn soe?" Neujaweueb lé Abu Bakar deungon suara nyang sangat beurat, "Nyang biasa bi ruti keu kah nyan keuh ureuëng nyang ka teunak lé kah. Nyang ka teunak i kah meukuboh-kuboh jibabah keuh, teungoh geubi ruti teungoh ka teunak, watée ka troe keuh ka teunak, watée ka deuk keuh geujak bi makanan, nyan ureuëng nyang ka teunak lé droe keuh seulama nyoe, beliaulah yang telah memberi makanan kepadamu." Soe teuma ureuëng nyan? Geujaweueb lé Abu Bakar, "Dia adalah Muhammad Rasulullah." Nyang beutôi kapeugah, "Hana guna lôn kujak peungeut droe keuh. Man droe keuh soe?" "Lôn adalah Abu Bakar, sahabat daripada beliau. Lôn lanjutkan, lôn teupeue droe keuh seuréng geubi ruti lé Nabi Muhammad tieb beungoh, bak aneuëk lôn lôn teupeue, bak peurumoh Muhammad. Saya tahu kamu ini orang yang seperti demikian, orang yang cacat dari aneuëk lôn. Maka lôn paksakan diri untuk lôn jak peubuet lagée geupeubuet lé Nabi lôn." Iklik Yahudi nyan meulimpah raya. Berarti ureuëng kuteunak-teunak ilôn nyan, nyan ureuëng nyan geubi ruti keu lôn, nyan Muhammad. Nyan Muhammad. Man pakon hana beungéh geuh, watée kuteunak kukheun barang kapeue, peue nyang teubiet dari kuong kukheun, tapi mantong item bi ruti keu lôn. Geujaweueb lé Abu Bakar, "Itulah Muhammad yang sebenarnya. Beliau tidak dendam, beliau tidak pernah marah, dan beliau tidak pernah ada rasa yang hadir dalam jiwanya ada makhluk Allah yang perlu untuk dibalas kejahatannya." Kheun Yahudi nyan, "Meunoe mantong. Meunyoe beutôi lagée droe keuh peugah, ka intat lôn siat, pat kuburan geuh Nabi Muhammad nyan, pat kuburan geuh Rasulullah, keupeue keu kuburan, lôn keuneuk jak bak kuburan geuh nyan, lôn keuneuk jak lakée meu'ah, dan saya akan beriman di hadapan makbarahnya." Neucok jaroe lé Abu Bakar, neuhuek sampoe trok bak makam Nabi. Watée ka trok bak kuburan, neukheun lé Abu Bakar, "Nyoe pat kuburan Muhammad. Nyoe ka trok tanyoe bak kuburan Muhammad." Geupeuraba jaroe lé Abu Bakar bak tanoh nyang di dalam nyan neuéh Rasulullah. Ilakée meu'ah lé Yahudi nyan deungon seudemikian rupa. Dudoe dimeuucab dua kalimah syahadat. Geupeurunoe lé Abu Bakar, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Setelah dia mengucap dua kalimah syahadat, Allah menutup perjalanan hidupnya dengan kematian. Lheueh dimeuiman, langsong meuninggai Yahudi nyan. Nyang lôn neupeugah bak droeneuh mah, bang, ramé Yahudi itamong Islam, ramé kafé itamong Islam bak watée mantong na Nabi, karena dikalon akhlak nyang mulia. Meugah ban saboh Madinah, setelah Nabi hana lé, ramé Yahudi nyang itamong dalam Islam. Ijak jak pujuk droe, nyoe geukheun akhlakul karimah. Karena sosial nyang na bak Rasulullah, akhirnya Banyak orang yang membenci, akhirnya mereka mencintai. Kheun Rasulullah, "Ahsin ilan nas tasta'bid qulubahum." Sering-seringlah kamu berbuat baik kepada manusia, pasti kamu akan mendapati hatinya. Bék meuta-ilanya, boh pane meungon ureuëng geutanyoe. Meunyoe peureulée tanyoe taneuk cok até gob, beuseuring tapeubuet gét keu ureuëng nyan. Nyang ka lagée ureuëng tuha jameun. Ha? Hai mak-mak tanyoe. Le meureumpok judo, bak geujak-jak bak dakwah, ibloe-bloe kacang. Ureuëng jameun. Meunyoe awak lawét nyoe, iboh paket. Ha, ibloe somai. Meunurot makanan lawét nyoe lah. Kon meucewek. Sering memberi hadiah. Dengan lillahi ta'ala. Beudôh ureuëng nyan sering geujak-jak u rumoh. Ha, meunyoe teugeujak u rumoh geukalon, yah dara nyan peurukok geupiep. Panama. Sira jak bloe rukok Panama lhée bak. Hai péng le hana. Bloe gudang garam sibak. Bloe kupi meusaboh plastik. Ha, mé martabak. Ha, ataupun mutang-mutang. Ha, keumai. Ha, bloe lincah-lincah saboh. Oh, meunyoe mak ureuëng that bakong, bloe bakong-bakong sikrek. Meunyoe na aneuk i rumoh, ha, mé ranup-ranup, meudua boh punjot. Na meusigoe minggu diinta-inta rukok, diinta ranup, ka geutanyong. Lima lé yah hai, bak sinong. Pane aneuk manyak ilée nyan nyang jak-jak keunoe sabe. Göt hana kai. Man ka tajaweueb lé geutanyoe ureuëng inong. Igat nyan sijameun kon göt kai jeuet. Man pakon manyak jok-jok nyan keunoe geutanyoe. Pane awak jih, bak gampông. Di gampông Bulan. Kana peurumoh. Hai gohlom. Ka jitanyong bak jih, "Item meukawen ngon kah?" Tika jameun nyai preh. Jeuet-jeuet lamé nyang murah. Nah, teuseulangke hana payah. Nyan gara-gara sering-sering berbuat baik. Meunyoe teukeudi hana göt akai teuh, ka lheueh geupeunikah geulakée pulang. Nyan gara-gara brôk peurangai. Maka kamoe BMU nyoe cuman meungajak ureuëng nyang tem. Nyoe péng nyang meureumpok malam nyoe, meunyoe mantong di jak lom. Meunyoe dubnoe ramé ureuëng di péng, malée até. Sabab nyan seudeukah nyan treuk lôn baca ateueh panggong nyoe. Mantong donya jiteupeue, nyan pih hana kupeulon teuh. Bék sampai jiteupeue lé ureuëng laén awak panga kriet. Nyan aneuk dara gampông nyoe ka geusép malam nyoe aju kabeh hana lé lakoe. Ka meukawen tapi keudroe-droe ka ju. Soe nyang ka galak that ya woe rumoh kah yo ikeudua igoe. Ha, meunan di aneuk agam gampông nyoe, bék kaya lakée aneuk dara gampông gob hai abi. Kira tanyoe ureuëng kriet, hana habéh tabayeue jeulamé nyan teuh. Ha, talakée keu ureuëng jeulamé, meunan lah kira-kira. Ho neumé teuma péng nyan, Nabi, ya? Péng nyan akan lôn serahkan kepada BMU Abdiyah, lagée nyang ka neupeugah bunoe di tangan-tangan, kecamatan tangan-tangan, na hamba Allah umat Nabi Muhammad, limong boh nyawöng. Aneuk miet lhée boh, nyang saboh mantong manyak gohlom ijak sikula SD, dua boh barô SD, meunyoe peureulée droeneuh ngieng rumoh, na poto bak lôn, na peudiyô bacut, ata geujok lé ureuëng panga, ata geujok lé ureuëng Abdiyah, kareuna lôn kalon seucara langsong, disinan kheueh kamoe BMU Pusat mengiyakan di atas kriteria calon cocok peue han cocok. Hana kamoe kheun eu beurangkaho. Dan bak BMU nyoe hana kamoe teurimong proposal. Soe nyang cocok, nyang geulapor lé panitia, nyang geulapor lé BMU daerah, kamoe treun, kamoe survei, meunyoe memang raseuki gobnyan, pasti roh takheun eu, sabab hana teurimong proposal. Meunyoe ureuëng lakée, hana tabi. Na ureuëng gak lakée rumoh BMU, hana tajok. Pakon hana jok, Abi, ya? Kareuna geupeugah lé almarhum Ayah Thop, bék kajok keu ureuëng lakée. Keu soe sit kajok, Ayah? Keu ureuëng peureulée nyang hana geulakée sapeue. Nyan gobnyan ureuëng saba. Nyan gobnyan orang yang tidak protes terhadap keputusan Allah. Lagée nyan geupeurunoe kamoe lé almarhum ayah, maka kamoe teurimong di ateueh arahan beliau, walaupun beliau ka hana lé ka geuwoe bak Allah. Na meutamah rumoh dari ayah ka neuwoe bak Allah dalam sithon nyoe leubeh kureueng 10 boh. Nyoe 'et malam nyoe, berarti ka 10 boh rumoh nyang teubangun lheueh hana lé almarhum ayah lôn. Meuninggai ayah bak rumoh lumboi 117. Ayah ka neuwoe bak Allah, dari 118 nyan ayah hana lé. Berarti ayah ka geulakée izin ka neuwoe bak Allah. Mantong kamoe lanjutkan, walaupun tuduhan nyan tetap berlanjut kepada kamoe. Itudoh lé ureuëng nyang kureueng seunang, nyang bahwa BMU nyoe roda politik almarhum ayah lôn. Meunyoe ayah lôn geumeupolitik bak BMU, hana peureulée lôn lanjut, karena ayah ka meuninggai. Nyoe untuk kamoe jaweueb, andai kata ayah geumeupolitik, berarti ayah lôn berhasil geumeupolitik seulama nyoe, ata nyang gobnyan peubuet mantong na lanjutan gobnyan ka geuwoe bak Allah. Ayah bisa berpolitik untuk dunia dan bisa menghasilkan pahala untuk hari kiamat. Nyoe geukheun jeuet keu pahala jariah. Nyan rumoh nyan lumboi nyang keu-128, rumoh nyang na uroe nyoe ubé panggong nyoe ma. Kon rumoh nyang kamoe kalon bintéh jih seng beukas hana lé pakék lé gob. Ilikot bintéh treupai, treupai ijo nyang biasa tanyoe leueng-leueng bak tanoh, hana? Nyan jeuet keu bintéh. Lam rumoh cék nyan ubong plastik ladôm. Peue nyang geureumpok lé lakoe geuh, nyan geuboh keu ubong. Meunyoe ujeuen lagée ujeuen teujadi lagée lawét nyoe ataupun ujeuen nyang keuneuk rhot lagée malam nyoe, nyan sama deungon meusidroe hana éh. Hana lôn tuoh bayang, kiban hi aneuëk manyak nyoe meunyoe ujeuen raya. Kamoe tanyong, man bang, ka watée ujeuen raya kiban aneuëk miet nyoe? Kamoe peulimbot teungku deungon plastik nyan. Rupa jih ija limbot plastik, plastik baja, plastik putéh, ata geubloe keudée, nyan ija limbot. Begini, beginilah, sebegitunya miris kehidupan umat Nabi Muhammad uroe nyoe nyang teujadi di keue mata geutanyoe. Nyan saboh kasus, tapi meuribée boh kasus nyang gohlom tatangani. Seumoga ngon lôn peugah malam nyoe, profil gobnyan ka lheueh lôn lakée izin. Nyoe kak kadang bak lôn mita péng, nyoe bang kadang bak lôn mita péng lôn peugah rumoh droeneuh. Payah lôn peuturi droeneuh bak ureuëng Aceh. Ék beungéh neuh, ék weueh neuh. Han teungku. Nang ka jeuet lôn jeuet peugah. Meunyoe hana lôn lakée izin bak gobnyan, berarti lôn meuupat malam nyoe kah? Walaupun hana lôn peugah nan. Ka kamoe peuizin. Ka lheueh geucuba keudroe geubeurokon. Geujok proposal keunoe, geujok proposal keudeh. Teutapi gohlom raseuki gobnyan meulalui proposal nyang ka neupeugét. Bék beungéh neuh keu gob. Bék beungéh neuh keupada ureuëng nyang hana jok. Raseuki geutanyoe pat nyang geubri lé Allah. Andai kata gobnyan ka na rumoh ngon proposal, sama deungon hana pahala tanyoe malam nyoe kah? Hana pat tameuseudeukah tanyoe malam nyoe. Nyang neubantu malam nyoe mak umat Nabi Muhammad. Meunyoe mantong na Rasulullah, Nabi hue céléng malam nyoe nan teupeue. Keu umat geuh Rasulullah, Nabi hanjeuet geungieng na umat nyang udeb menderita. Para sahabat Nabi tidak menerima kalau ada saudaranya hidup dalam kelaparan. Makanya Abu Hurairah neulantik lé Rasulullah menjadi menteri sosial. Manusia paleng gasien nyang na bak masa Nabi, nyan manusia nyan geulantik jeuet keu menteri sosial. Nama beliau Abu Hurairah. Tugas Abu Hurairah yak mita seudeukah tieb uroe, watée ka geuwoe, geucok seudeukah nyan geujok bak Rasulullah, neupeugah lé Nabi, neubagi keupada nyang peureulée, neucok keudroe neuladôm. Kheun Abu Hurairah, "Wahai Rasulullah, untuk hari ini saya tidak butuh karena keluarga saya dalam keadaan berpuasa." Nyan menteri sosial Nabi, kon lagée menteri sosial geutanyoe di Indonesia, ka idrop jari berusaha. Abéh rumoh ureuëng gasien nyoe tadi. Seng-seng icurôh. Seng iruboh ipajoh. Itu namanya kezaliman. Dan bék neupeudaleh salah pemerintah. Pemerintah itu ada, tanyoe nyang piléh, nyo kah? Nyoe kutanyong bak droen, lôn lakée meu'ah bak rayeuk that. Lakée meu'ah bak Bupati beuh. Nyang piléh Pak Bupati tanyoe, nyan ureuëng droeneuh. Hana jadeh gobnyan jeuet bupati, meunyo hana neupiléh droeneuh. Bék singoh óh watée gobnyan salah, ka neukheun keu gobnyan barang kapeue. Meunyo droeneuh kon ureuëng salah, gobnyan pih tan salah geuh. Meunyo gobnyan ka geupeubuet salah, berarti awai droeneuh peubuet salah. Nyan kon kujak bela gobnyan. Meunan undang-undang dalam bumoe Allah. Allah Taala han geubri peumimpin nyang salah keucuali rakyatnya leubeh duluan berbuat salah. Karena lahé peumimpin dari tuboh rakyat. Man na nyang göt, na nyang hana göt, lagée ureuëng kheun. Meunyoe lakoe göt, göt peurumoh, biasa. Na ureuëng inong kok göt akai geuh, lakoe geuh. Ka payah tameukaôi keu göt. Nyan kiban keujadian. Geupeugah, meunyoe göt ureuëng inong, Allah Taala geubri ureuëng lakoe nyang göt. Meunyoe göt lakoe, geubri ureuëng inong nyang göt. Le keujadian di lapangan, göt lakoe hana göt peurumoh, göt peurumoh hana göt lakoe. Jareueng tareumpok, göt lakoe, göt peurumoh, brok lakoe, brok peurumoh. Nyoe biasa. Tapi meunyoe göt lakoe, göt peurumoh, nyoe jareueng-jareueng. Nyang biasa seulang-seuléng. Nyang sangat teubiasa, mandua hana jeulaih. Ipudroe. Maka hana jeulaih, ya. Hana jeulaih meunurot geutanyoe, meunurot droe jeulaih. Mi hana jeulaih, hai ipudroe. Ben teungoh-teungoh u langét itu lom. Mak payah tabaca Fatihah dah. Nyoe malam nyoe Allah Taala akan bantu deh. Meunyoe dubnoe rahmat geubri lé Allah Taala, han neutem teurimong ata nyang na dalam agama, hana kutong peugah lé. Sikrek talakée doa bak Allah. Nyang jatah ujeuen malam nyoe, teutangieng rudok, nyan tangan watée ka, nyan meunyoe rhot meutumpok, patah tenda. Dai lôn ka lheueh kungieng patah tenda. Abéh acara rhot ujeuen, lagée rhot droe minyeuk, ié dalam. Patah tenda. Hai ujeuen ka meutamon-tamon kok hék ka ipreh. Nyoe kan hana rhot, ka idong ipak ié teuk. Tameudoa bék ipreh keunong nu. Ha, beuna bacut-bacut taho dan bék teukabô deh. Kon doa tanyoe nyang neuteurimong lé Allah. Tanyoe talakée sagai. Tapi ngon beureukat aneuk yatim, ngon beureukat ureuëng gasien nyang na dalam kawan nyoe, ngon beureukat keuikhlasan nyang na dalam até tanyoe, ngon beureukat doa ureuëng syik tanyoe, ngon beureukat doa gurée-gurée geutanyoe, akhirnya Allah memberi pertolongan kepada geutanyoe. Bék teukabô teuh. Talhat Nabi Muhammad malam nyoe, talakée jaminan bak Allah, Nabi Muhammad tapeuduek ikeue. Woe gampông. Peubuet geutanyong lé ureuëng nyoe woe gampông. Ureuëng gampông lôn beda deungon ureuëng tanyoe inoe. Ureuëng gampông lôn dit that iéleumé agama. Salah lôn, meunyoe lôn, lôn duek inoe, hana lôn peurunoe syedara-syedara lôn nyang na i gampông. Neupeuizin, lôn, lôn woe gampông, lôn jak seumeubeuet siat. Kareuna tanyoe seuréng tadeungoe Nabi peugah, peue neupeugah lé Rasulullah jameun, "Innama bu'istu mu'alliman." Nabi tanyoe sabe neupeugah bak tanyoe, pakon Nabi hana hék-hék neuseumeubeuet. 24 jeuem Rasulullah neuseumeubeuet. Nabi na neupeugét pesantren. Nan pesantren Nabi Raudhatul Jannah. Pat iduek pesantren Nabi? Nyang keutraih rumoh neuh. Nyang teumpat neuseumayang-seumayang, blaih noe rumoh Rasulullah, neuteubiet bak pintoe rumoh, langsong dalam masjid. Nyan masjid nyan sebagai saksi para sahabat, lebih kurang 70 orang. Mereka menunggu setiap pagi, bahkan tidak ada waktu yang mereka tidak bertemu dengan Nabi. Pajan Nabi neupiôh neuseumeubeuet, watée neuistirahat, ka teungeut siat, Nabi barô neupiôh. Tapi meunyoe hana teungeut, Nabi 24 jeuem neuseumeubeuet. Na sahabat geutanyong bak Rasulullah, "Ya Rasul, pakon hana neuistirahat? Padahai droen peureulée keupada istirahat." Nyan ateueh neukalon Nabi leumoh that, neukalon lé Nabi dalam keuadaan leulah. Tapi Nabi teutap neucok watée untuk neupeubeuet para sahabat. Sampai sahabat nyoe neuakui lé Allah. Keugiatan beuet para sahabat neuakui lé Allah dalam Al-Quran, nyang neuistilahkan dengan ahlus sufah, orang-orang yang hadir setiap saat, tidak ada waktu kecuali hanya untuk membersihkan hatinya. Takeumita iéleumé nyang sabe-sabe. Neuseumeubeuet lé Rasulullah. Watée para sahabat neutanyong bak Nabi, peue teuma neujaweueb lé Rasulullah, "Innama bu'istu mu'alliman." Lôn, tugas lôn dalam dunia nyoe bukan sekedar lagée nyang ka neukalon lé ureuëng droeneuh, tapi lôn na tugas inti nyang neubri lé Allah. Peue teuma tugas nyang neujok lé Allah? Mu'alliman. Aku diangkat oleh Allah melalui Jibril sebagai pengajar. Aku ini guru bagi kalian semuanya. Meunyoe lôn hana lôn seumeubeuet, salah lôn deungon Allah. Pajan Nabi neupiôh seumeubeuet? Óh watée para sahabat ka neulakée idin. Tapi meunyoe mantong na sahabat, sidroe sahabat, sidroe geuseumeubeuet lé Nabi. Nyoe teungku seumangat juang dalam memperjuangkan, menyampaikan ilmu. Pakon geutanyoe uroe nyoe hana tem jak beuet? Bék ilée tapeugah jeuet taseumeubeuet, meutabeuet gohlom jeuet. Droe teuh tan jeuet, aneuëk teuh hana jeuet lom. Droe teuh hana jeuet, yah tan jeuet, peurumoh hana jeuet, tapi aneuëk geutanyoe hana teuingat teuh kiban cara aneuëk nyoe beujeuet ibeuet. Beda teungku ureuëng chik lawét nyoe ngon ureuëng chik jameun. Makanya dalam Al-Quran Allah neupeugah, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Semuanya teladan yang bagus ada pada Muhammad. Nabi teungku memang hantom neudeuet-deuet aneuëk miet. Saidina Ali pernah neucutiet Hasan dan Husein, gara-gara Hasan dan Husein teungoh na jamé sajan Nabi, beudôh Hasan Husein teungoh manyak-manyak, geujak ék ateueh pudôk Nabi. Hai tujoh. Aneuëk Siti Fatimah, aneuëk Saidina Ali. Umu mantong manyak. Ha, meunyoe umu that-that meunyoe aneuëk tanyoe kan, daerah 4 thon 5 thon lah. Maka mantong aneuëk manyak. Nabi teungoh neupeugah haba ngon jamé, beudôh Hasan Husein, jak suet seuruba Rasulullah. Man geujeuet suet, peue ya agam syik geuh. Ka lagée tucoe tanyoe, lagée aneuëk tanyoe. Itam silap nèk. Hasan Husein keu Nabi nyan Abu Syik geuh. Geutarek janggot Nabi. Nabi teungoh neupeugah haba. Neucok lé Nabi. Ha, neutingkue lé. Hai bék kaco ilée teungoh peugah haba beu. Beudôh Hasan Husein peulueng lé siat. Dudoe, beudôh riwang lom. Nyang sidroe éh lalu mueng, nyang sidroe éh ateueh kok. Geukalon lé Saidina Ali, geuhôi lé Saidina Ali. Hasan, Husein, halu, keunoe lé siat. Neubeudôh Hasan Husein kana geuhôi lé ayah geujak. Watée Nabi hana neukalon, hana geukalon lé Rasulullah, neuhue lé Saidina Ali u sampéng, meugeubi beuet. Geucutiet. Neucutiet lé Saidina Ali, neucutiet bak pha, neucutiet bak sapai. Geuklik Hasan Husein. Neudeungoe lé Rasulullah, "Hai pakon nyan?" Geulapor ju lé Hasan Husein. "Ayah geucutiet lôn." Mirah muka na Rasulullah. "Hai Ali, aneuëk miet nyan keupeue tacutiet? Bék biasa ikeue jamé nyan. Bék biasa ikeue jamé nyan," kheun Saidina Ali. Meunyoe hana lôn aja, nyoe gura aju-aju, awak nyoe batat aju-aju. Dudoe neupeugah lé Rasulullah, nyang ka lheueh meucutiet boh ka keuh. Keu ukeue bék neucutiet-cutiet lé. Dudoe neukheun lé Rasulullah bak Hasan Husein, nyoe bék lé meunoe. Nyan yah geuh kon yah laén na, Saidina Ali nyan. Nyang geuikat keuh. Rupa jih dalam rumoh tangga lagée nyoe nunggu. Nyang ladôm deuet. Nyang ladôm peukhem. Nyang sidroe poh. Nyang sidroe peugla. Nyang sidroe ikat. Nyang sidroe pleuh. Meunyoe geuikat lima, lheueh geuikat lima, geujak pleuh lé yah. Meunyoe geuikat lé yah, nyan bék geujok nuga lima. Meuninggai. Akhlak nyang lagée nyoe, tanyoe beutatu'oh kiban cara didik aneuëk nyang beutôi. Man soe nyang ék ikot Nabi, kan mandum ureuëng ék geuikot Nabi Muhammad. Meunyoe khanduri maulid, ék mandum gada. Mandum ureuëng droe na neupeugét idang. Ka hana rayeuk, na neupeugét khanduri beu untuk maulid Nabi. Jareueng geutanyoe ureuëng Aceh nyang hana takhanduri maulid. Beurangkaban gasien, nyang boh iték masen saboh teutap taruboh untuk maulid. Leubeh-leubeh ureuëng ka tuha-tuha, macik-macik tanyoe. Nyai geuh nyan, ha, beutôi-beutôi geumeumaulid keupada Rasulullah. Adak beugasien neuh. tetapi untuk mengikuti kehidupan jejak Rasulullah, kehidupan Nabi Muhammad nyang geujadi keu geutanyoe, nyan gohlom mandum ureuëng ék. Meunyoe khanduri maulid kadang ék, meunyoe pakat meuseulaweuet kadang mampu. Tapi karena mutu iman kita tidak kuat, mutu iman geutanyoe mantong rendah, akhirnya banyak syariat Nabi. Peue syariat nyan, banyak kelakuan, perkataan, sifat Rasulullah yang pernah geupeuleumah bak geutanyoe di ateueh peurintah Allah tidak terlaksanakan dalam kehidupan, dalam segala bidang. Yang paling le tanyoe khianati adalah persoalan tentang bah keluarga. Ramé lakoe teungku geutiek-tiek beuh keluarga. Ramé mak hana beursahaja bak geupeutimang keluarga. Leubeh-leubeh deungon suasana uroe nyoe, ngon jameun nyang ka lagée nyoe maju. Ureuëng uroe nyoe hana mutu lé bak geudidik aneuëk, dan ma lawét nyoe ngon yah lawét nyoe beda ngon ma jameun ngon yah jameun. Yah jameun, ma jameun, walaupun droe geubangai, han geuteurimong aneuëk geubangai. Geuilah daya aneuëk beucarông. Nyan geucok aneuëk, ét masa manyak lôn mantong lagée nyan peuraturan lam gampông. Yah lôn mak, almarhum bapak lôn, peugawée neugri. Yah lôn ureuëng pajoh gaji bak peumeurintah, peugawée yah lôn. Almarhum. Keupala sikula yah lôn. Ilôn lôn jak sikula bak rumoh sikula nyang yah lôn keupala inan. Nyang deh kan jeuet peugah preman lôn. Nyoe ubena ibu-ibu, guru-guru nyang na inan aneuk buah ayah lôn tu. Nyang deh lôn ka jeuet peugah preman. Ha, si tapeugah preman. Geupeugét peungumuman lé yah lôn óh watée uroe Seunin lheueh peuék beundera. Geuhôi lôn lam kawan ramé, geupeudong di sampéng tiang beundera. Nyoe aneuëk lôn, meunyoe batat lagée beundera nyang iék, nyang meunan ka peuék. Bingkeng geuh, hana geubela. Meunyoe aneuëk lôn batat, lagée cocok neubri hukuman, kiban neuaja aneuëk droeneuh, neuaja aneuëk lôn. Meunyoe neubela aneuëk lôn lam salah, desya droeneuh donya akhirat. Yah lôn kon guru agama, kon rumoh sikula MIM, rumoh sikula umum. Kon rumoh sikula MTsN, rumoh sikula umum. Kareuna lagée nyan geupeugah peungumuman lé yah lôn. Mai tanyoe aneuk miet, gét pikeran droe teuh. Batat droe teuh na bacut. Geurhom lé ibu ngon peunghapus. Nan turi peunghapus jameun. Kayée nyang na putra na nyang na beuludu lagée-lagée ambal nyoe maitam. Keumong ulée ku. Rhui raya keunan. Geuseupôt bak rhueng, lhée patah. Geuseupôt lé ibu. Geurhom keumong. Lôn woe u rumoh. Geutanyong lé yah lôn. Pakon talak kah? Mantuk bak kumeu'en bola, ka meu'en lom. Han lôn jeuet peugah geurhom lé ibu. Sabab meunyoe kupeugah geurhom lé ibu, nyan geumat bak aki bak taméh geupée. Geujak jok lôn bak rumoh beuet lé yah lôn, geumé beulukat bak teungku. Geumé beulukat lagée adat ureuëng jameun jak jok beuet lagée tanyoe jok beuet lagée nyoe lah. Geumé beulukat bacut, geumé ôn sirijuek bacut untuk peusunting. Inoe bak tanyoe putra kheun peusunting. Meunyoe ideh bak kamoe kheun peusijuek. Geupeureutek ié ôn. Geumé Quran saboh, Quran rayeuk. Lam pang na tukoe u sikrek. Taloe sikrek. Lheueh geujok lôn bak teungku, ka lheueh geupeusijuek, ka lheueh geupeusunting, geukheun bak teungku, "Teungku, nyoe aneuk lôn. Lôn jok bak droeneuh, bék desya lôn. Neupeurunoe that lôn hanjeuet ku. Nyoe pat Quran, nyoe pat beulukat, nyoe pat ôn seunijuek, nyoe pat tukoe, nyoe pat taloe." Meunyoe ilawan, bubék ireumpok woe. Na pat tameungadu? Piôh-piôh. Geuseupôt lé teungku, ngon tukoe u hana geuseupôt brat. Meunyoe tameungadu i rumoh, bak-bak u geuikat, geupreh rhot boh u teutalak. Nyang keujeuet ureuëng jameun beurhasil geudidik aneuk. Kon lagée ma lawét nyoe, ma meureumpok bak HP ngon gara-gara idownload lé awak agam. Ma meunurot paket. Meunyoe paket mode gratis, ka keuh meureumpok inong itam putéh. Meunan cit lakoe. Lakoe meureumpok bak jak-jak. Poh 3 malam meureumpok lakoe gara-gara sama-sama tan teungeut. Beudôh inong peugah seuteutui, ibalah lé agam. Nyang keuinan paih dua. Pakon meunan keujadian? Gara-gara salah mak, salah ayah. Nyoe gagal. Nyang neupeugah dalam Al-Quran, "Qu anfusakum wa ahlikum nara," itu syariat Nabi Muhammad. Lahé peuraturan nyoe gara-gara na lahé Nabi Muhammad. Pakon ureuëng agam rayeuk geupeutanggong jaweueb bah keuluwarga lé Allah? Pakon dit bak ureuëng inong? Karena ureuëng inong hana sanggup mengambil keputusan. Walaupun keujadian lagée nyoe dipo, le tanyoe tanggong jaweueb keu aneuëk daripada abu nyoe kah? Bék leubeh lakoe lagée nyoe. Nang keujeuet bék that niet harab, geuwoe, geuwoe, geuwoe tan geuh. Meunyoe nyan, nyan lakoe bah bui cok keudeh lego. Tanyoe pih hai tapeutimang. Abéh jajan-jajan aneuëk miet gak wéh kupi beumanok nyan. Ladôm lakoe kon meundu. Beudôh aneuëk miet beungoh, mak teuh péng. Ilakée bak ayah hai, hai jeuet. Hana geukhém-khém. Jak aneuëk miet. Ha, ka ilée ithok bajée-bajée sikula, ka na buku-buku lam tah, ka lheueh ithok ipeuduk, neurot na. Peureulée péng jajan jih bacut. Yah, idéh bak sagoe jih. Bak ma idéh tajak. Mak, neubi péng lôn keuneuk jak sikula. Nyang ka lakée bak ayah ka. Hana jeuet. Pakon? Aneuëk na lagée maom. Aneuëk teuh yo keu yah. Mana jeuet keu yah lom? Ayah nyoe han jeuet lé keu peulindong, ka jeuet keu ancaman. Nyoe keusalahan teungku, nyang ka jeuet até reuloh aneuëk lawét nyoe bék neupeudaleh gob. Ijak bak ma, geuyue jak bak yah, jak bak yah, jak bak ma. Nyan meunyoe aneuëk miet mantong na pat meungadu. Tanyoe pih ureuëng inong ladôm hai tapike. Tanyoe nyang mita péng, yah tukang peuhabéh. Agak yah lawét nyoe tu. Ngon kheun lé awak daerah nyoe lé, nyoe lé kai droe kudeungoe awak nyoe kheun. Lakoe, lakoe meulaboh. Inong mita agam pajoh. Nyang kudeungoe bak awak meulaboh. Ma awak droen kan toto ngon meulaboh, ha. Ha, barokon sikadang teuboh nek teuh. Nyan leh nyoe haba nyan leh keu idrop nyang ka kupeureumeun hana teupat bari hai. Beungoh ibeudôh aneuk miet lakée péng, leupah aneuk miet teubiet, iyah ipiak keu nyaroe bak nyan. Ha ka bi péng lé, una jeuet kubi. Tiga dua ga ka jeuet, nyai tanyoe nyan tatau, tayak tupah lah. Tau, tatupah bak tho nyang jeuet tatupah, tau tupah peugöt kueh, tupah ceumencop. Itanyoe tukang cop, yah tukang priek. Taneuk bi, brat teuh, han tajok, sayang teuh. Leubeh-leubeh geukheun, kabi peue han, meunyo hana kabi, hana kuwoe lé keunoe kuwoe keudeh. Meunyo droe kupeurumoh, kujok tah-tah bèk neuwoe lé tadi. Man jeuet takheun meunan Nabi, meunan tamong neuraka neukheun ju. Mai droe meunan kau neupeugah, kukheun tok, tapi kon, lôn kon kau ureueng inong. Han jeuet tanyoe talawan lakoe teuh. Beurangkaban lakoe beu, nyan lakoe. Meunan Nabi peugah. Sejahat apapun suamimu, bersabarlah, karena kesabaranmu akan membawai kepada ridha Allah. Ha, ék tasaba lé ya biya, neusaba bacut treuk, hana treb lé. Nyan kon maté droe, maté gobnyan. Ha, ataupun neumeudoa ju keudeh bak Allah. Ya Allah, lôn han ék lé lôn saba, nyoe cukôp salah ya Allah. Até lôn han ék theun lé karena ileumèe lôn terbatas ya Allah. Kesabaran lôn nyoe hana mampu kadang ya Allah. Daripada dosa lôn ngon droe gara-gara lakoe nyan, lôn mohon bak droe ya Allah. Neucok lôn jeuet, neucok gobnyan jeuet. Jeuet meunan teuma. Hana jeuet kok geucok udah nyoe. Dan nyang meudoa meuninggai gobnyan pih han jeuet. Masalah gobnyan beu-o, bah beu-o keudeh. Idroe na sit lakoe beu-o, igoe meulakoe tan lé. Ha, neuteurimong ju keudeh. Rahmat Allah nyan. Geuneuk bri pahala keu droe di Allah. Bèk neulawan-lawan lakoe nyan, ngat geupeuamphon desya droe di Allah. Geupeuamphon desya mak ngon yah nyang ka geuwoe dalam alam barzakh. Kan na seujarah, sidroe ureueng inong nyang hana geutem woe bak sakét mak, sakét yah neuh dalam seujarah, sampai meuninggai ayah, sampai meuninggai mak neuh, hana geuwoe, ka geuseumiyueb gohlom geuwoe. Beungéh ureueng mantong gampông. keu inong nyoe. Pakon hana geutem woe peurumoh nyoe? Lakoe gobnyan gohlom geuwoe dalam peperangan geuseutôt Rasulullah. Watée geupeugah lé ureuëng gampông, "Hai nyak, kawoe siat, nyoe yah kah keuneuk seumiyueb. Han karumpok eu yah keuh." Geujaweueb lé ureuëng inong nyoe, "Lôn lakée meu'ah, Teungku. Kon hana lôn sayang keu ayah lôn, tapi lakoe lôn geupeugah bak lôn, han geubi woe, han geubi teubiet lôn u luwa rumoh, meunyoe gobnyan gohlom trok geuwoe. Nyan amanah lakoe." Man ikah han kawoe yah keuh ka keuneuk tanoh. Sayang keuh keu lakoe ngon keu yah. Kapike kah nyang peulahé kah lakoe keuh. Ka beungéh keu ureuëng. Teungku, terima kasih di ateueh beurita droeneuh, lôn hana kuwoe. Masalah droeneuh, neutudôh lôn hana sayang keu yah, nyan hak droeneuh. Hana ék lôn meudebat deungon droeneuh. Geutôp pintoe lé peurumoh nyoe, geutamong lam dalam. Beudôh ureuëng gampông, beudôh ureuëng gampông, sira geuwoe geumeupép-pép, "Aneuëk kurang aja, aneuëk durhaka. Ka meuhai that lakoe, padahai meujeulamé gohlom habéh imé baroesa." Nyan keu ureuëng geutanyoe, ureuëng nyan habéh geumé jeulamé. Na meukahayeue cai lakoe pih hom, lakoe hana meu'oh hao. Nyan meunan-meunan lakoe putai beudeuet. Hayeue that lakoe, keu yah nyang hai woe teuh ka meuninggai, pajan ineuk eu lom. Man saboh gampông ureuëng geupeugah, ureuëng inong nyoe durhaka. Gobnyan geusaba. Hana geupeugah sapeue ureuëng inong nyan. Nyang na geuklik bak Allah Taala, "Ya Allah, neubri keupada lôn keusabaran." Taát keu lakoe keuwajiban, taát keu ureuëng chik keuharusan. Tapi ureuëng inong nyoe geuteupeue, kareuna gobnyan ka geupeukawen lé ayah, lé ma geuh, ka geupeunikah, maka tidak ada yang perlu beliau jaga kecuali amanah suaminya. Meunyoe tanyoe tapeuteh. Maksud cupo, idroen kan beurita mak droen sakét, yah droen sakét, ataupun keuluwarga droen brat sakét. Geupeugah lé lakoe droen, geupeugah lé yah nyan miet, meunyoe gohlom kuwoe lôn, bék neujak saho. Neupatéh lakoe neuh? Han. Nyang keujeuet droen tamong nuraka. Man ék tamong, tamong ku. Hana puwah geuh ureuëng gampông keu ureuëng inong nyoe, geujak meungadu bak Rasulullah. Geuceurita, upah hayeue bak geupeugah. Jak ju ureuëng gampông ramé-ramé keuchik, jak Teungku Imum, tuha peuet, tuha lapan, duson geumé, untuk na leungkap laporan. Meuteue, boh pané keuchik boh teuh. Artinya ramé lah ureuëng jak. Inong agam nyang meungadu bak Nabi, mandum peugah haba sikrek-krek teupeu. Neutanyong lé Rasulullah, "Putra lé pakat nyoe? Putra ureuëng droeneuh jak keunoe ramé-ramé, putra na hai?" Dudoe geupeugah lé ureuëng, "Ya Rasulullah, nyoe kamoe jak tanyong huköm." "Peue huköm?" "Na sidroe ureuëng, ya Rasulullah, sidroe ureuëng inong nyang ka meunikah na lakoe." Hana geupeugah soe. Hana geupeugah lakoe nyoe ho jak. Manyang jeuet keu masalah peue? "Meunoe, ya Rasulullah, kamoe neutanyong bak droeneuh. Lé ureuëng inong nyan, gara-gara lakoe geuh geupeugah bak geuhnyan, meunyoe lakoe gohlom geuwoe han geubi jak saho, maka geuhnyan geudeungoe haba lakoe geuh." Ka beutôi lah neupeugah lé Rasulullah. Ureuëng inong nyang kana suami wajéb taát keu suami. Meunoe, ya Rasulullah, nyang kamoe neutanyong. Keujadian, padum uroe nyang ka u likot, ayah si inong nyoe sakét phon. Sakét brat, yah ka tuha. Kamoe jak peugah bak ureuëng inong nyoe, yah brat sakét. Ijaweueb han jeuet iwoe, kana lakoe gohlom iwoe. Dudoe, ayah jih meuninggai. Ka meuninggai yah, kamoe jak peugah, ayah ka meuninggai. Ipeugah gohlom jeuet iwoe, kana lakoe gohlom iwoe. Nyang paleng weueh di Rasulullah nan toh, ayat peurunoe Nabi. Di Nabi geudeungoe, ka hana geudeungoe Rasulullah. Pane ureuëng nyang ka geudeungoe keudroe geukhém keudroe Rasulullah. Ha, meunyoe geutanyoe nyang ka tublen teuh, nyang ka dige teuh. Hana, ka panyang that ceurita tapeugah. Hai, nyang paleng peugah peue lôn hék ku. Ha, Nabi hana keu lagée meunan, neudeungoe abéh geudeungoe. Soe nyang bi peundapat, geudeungoe mandum lé Rasulullah, supaya ngat geutupat kiban keujadian. Dudoe geukheun, nyang paleng sakét nan toh, hai Rasulullah, kiban rhah, hana neupeugah pane kunoe. Ayah jih ka kamoe neuk tanom, dan ka kamoe mé bak kuburan, ka kamoe peutreun dalam liang lahat, kamoe jak ngieng tiga treuk, kamoe peugah ayah jih ka kamoe peutreun dalam liang lahat. Tayue woe wasiat, ngat irumpok ngieng ureuëng chik ikeuneuk lheueh, bék jeuet keu aneuëk durhaka. Rasulullah teuh geukheun aneuëk durhaka geutikui. Sang-sang ka lagée gobnyan Nabi. Karena ka geucok keuputusan. Kiban huköm, ya Rasulullah, ka lheueh kamoe tanom. Kamoe jak peugah lom, ayah keuh ka kamoe tanom. Lôn lakée meu'ah, lakoe lôn gohlom geuwoe, lôn hanjeuet lôn woe. Ya Rasulullah, kiban hi aneuk nyoe. Deumi lakoe jih hana ilakée meu'ah bak ureuëng chik jih. Padahai nyan keuneuk lheueh. Na durhaka ureuëng model-model nyan. Nabi hana neujaweueb langsong, neuduek Rasulullah, neupeuteunang droe. Pribadi Rasulullah seorang manusia biasa, Nabi juga terasa kiban nyang geurasa lé ureuëng nyang lapor nyoe. Hana neupeusalah lé Nabi ureuëng lapor, hana neupeusalah kiban nyang ka teujadi. Cuman Nabi neupreh keupastian. Lam tiba-tiba treun Jibril. Treun Jibril, karena membutuhkan jawaban segera di ateueh peurintah Allah, peue neupeugah lé Jibril? "Muhammad, masalah nyang ban geuteumanyong lé umat droen bak droen teuntang peusoalan si inong jih nyang leunto jih hana iwoe, iamanah bék jak saho. Linto jih ipeugah hanjeuet teubiet u luwa rumoh meunyoe gohlom iwoe. Ayah si inong nyoe ka sakét, ka meuninggai, ka geutanom. Kiban huköm?" Kiban lôn jaweueb, neutanyong lé Rasulullah. "Alhamdulillah Muhammad, ngon beureukat taát si inong nyan keupada suami, ngon gara-gara peurumoh nyoe ipatéh lakoe, walaupun teusakiti dalam hati. Hai tho lé nyang hana weuek, yah teuh meuninggai keuneuk lheueh hana tawoe. Hana tarumpok ngieng ureuëng chik tanyoe padahai tho. Muhammad, sampaikan bak ureuëng nyang teumanyong nyoe, Allah bak uroe nyoe neukirém saleuem keupada ureuëng inong nyang hana geuwoe yah geumeuninggai gara-gara geutaát keu lakoe. Lakoe geuhnyan, wahai Rasulullah, wahai Muhammad, dia tidak pulang karena mengikuti peperangan. Lakoe ka geujak muprang. Cuman, amanah hana geubi teubiet. Peue keusimpulan jih geutanyong lé Rasulullah, kiban lôn peugah, Allah telah mengampuni dosa apapun yang pernah dilakukan oleh kedua orang tuanya karena punya anak yang taat kepada suaminya. Nyan keuh nyan Teungku nyang hayeue. Watée tanyoe ureuëng inong tapatéh lakoe bak haba beutôi, adak mak tanyoe yue woe, keuluwarga tanyoe sakét ka geuwoe bak Allah, meunyoe hana idin lakoe, dan droeneuh hana reuncana neutamah desya keu mak keu yah nyang ka meuninggai, meunyoe neupatéh syariat Nabi Muhammad, bék neuwoe. Meunyoe neuwoe, malam nyoe droeneuh neujak keunoe, kon neujak deungoe peue nyang ka lheueh geusampaikan lé Rasulullah. Dan keu droeneuh lakoe, neupeugét peuraturan nyang wajar-wajar mantong. Kareuna geutanyoe pih han tapeubuet gét-gét that. Bék sampai trok keunan tapeugét peuraturan. Tajaga peurasaan ureuëng inong tanyoe seulama geuwoe geujak bak teumpat nyang hana jeuet keu desya tanyoe, dan ureuëng inong tanyoe han geupeungeut geutanyoe. Maka tameujeuet-jeuet meunyoe geujak kon jiôh nyang peureulée keupada mahram. Meunan cit droeneuh mak, kakak lôn, bék neutudoh lakoe nyang kon-kon. I kamoe lakoe, bandum lakoe nyang na lam donya nyoe hana reuncana geuilanya peurumoh, dan hana lakoe nyang reuncana tamah peurumoh. Pakon man ka galak keu inong laén? Kareuna droeneuh ka neupeuleumah hana galak neuh lé keu geuhnyan. Kamoe ureuëng hék geundeuk. Kamoe ureuëng hék. Kamoe lakoe peureulée keuteunangan. I luwa hai syara, hai mak meutuwah, meunyoe na neutuoh keuhidupan ureuëng agam nyang ka lheueh geumeukawen i luwa rumoh. I kamoe leubeh mangat itacah lé mata biko daripada kamoe tanggong beuban nyang lagée nyoe kamoe rasa. Aneuëk na tuntutan, i droe na tuntutan, kamoe mita uroe-uroe malam. Nyoe tapeugah lakoe jameun, kamoe deh lakoe beu-o nyang jrob i rumoh lagée meuruwa ulu. Nyan hana tapeugah lé. Mamé lakoe muda-muda nyan kiban tapeugah tapi ya, neuteurimong ju lé siat lagée tapeugah bunoe. Meunyoe geulakée péng na neujok ju, neukira ju, ka neusantun yatim piatu awai. Yatim piatu jameun. Ha, neuniet nyang ka seudeukah, nyang geubi pahala lé Allah. Geupeuamphon desya lé Allah, geutamah keubaikan ma ngon yah gara-gara aneuëk nyang taat keupada atoran Allah. I kamoe ureueng agam reuncana kamoe neuk peuseunang. Hana kamoe agam nyang reuncana kamoe neuk peususah peurumoh. Hana. Watèe kamoe agam meukalon, ureueng inong gob ipeuék lam atô lé lakoe, nyan kamoe meucét langèt, "Ya Allah, pajan lôn kaya ku. Keuneuk cok peurumoh lôn, keuneuk peuék aneuk-aneuk lam atô." Na i kamoe nyan ya ulèe, man kiban kamoe peugöt, uroe nyoe meubecak gohlom ék kamoe bloe. Leubeh-leubeh nanggroe lagèe nyoe, sama-sama tameujeuet-jeuet, tameudoa beugèt-gèt. Dan droeneuh ureueng agam, meunyoe peureulèe keu mudah raseuki, bèk neusakiti hati ureueng nyang isayang keu droeneuh. Bèk neusakiti até peurumoh, bèk neupeukeucewa ureueng inong droeneuh. Ureueng inong droeneuh makhluk leumah, peue nyang geumeudoa bak Allah, geuteurimong doa gobnyan lé Allah. Nyang keujeuet seuréng takalon, ureueng teungoh seunang ngon peurumoh nyoe, geubeudôh ureueng gobnyan, ban ka mudah raseuki, geujak tamah peurumoh saboh treuk. Han, peurumoh nyoe hana geumeupaké, geuteurimong gobnyan geumadu, tapi até geuweuek, até geuh hana geutoh peugöt. Nyan biasa ureueng agam nyoe papa geuh. Hana geumeudoa lé ureueng inong, geuteupeue gobnyan desya. Kareuna na geujak beuet, lagèe geujak malam nyoe, teuma meunyoe inong pungo, iboh timèk lam bu neuh. Iracôn neuh. Akhlak nyang neupeurunoe lé Rasulullah leungkap. Han tareumpok akhlak nyoe, meunyoe geutanyoe hana tatem jak meunoe ileumèe agama. Kiban cara ngon ék taikot lagèe Nabi peugah. Meunyoe peureulèe ngon ék taikot, dan pat tamulai meunyoe tanyong lé droeneuh. Boh ka Abiya nyoe malam nyoe kamoe ka meujak keunoe. Kamoe neuk deungoe bak droeneuh Abiya. Kamoe malam nyoe inong agam meuneuk seutôt kiban nyang geupeugöt lé Rasulullah. Dari pat kamoe mulai? Meunyoe droeneuh tanyong pat neumulai, lôn jaweueb, awwaluddin ma'rifatullah. Neumulai lé neumeurunoe ileumèe tauhid bacut-bacut. Neucok aneuk neujak jok bak teumpat beuet. Inong agam, neuturi Allah ilèe, neumeurunoe lé tauhid, lheueh neumeurunoe tauhid, bacut-bacut, oh lheueh nyan, droeneuh neufokus untuk bèk neupri bak majlis taklim. Meunyoe beutôi neuneuk ikot Nabi Muhammad, neukalon pat na ureueng seumeubeuet nyang bak beuet nyan geupeurunoe jalan keubeunaran untuk pulang meuhadab Allah. Inong agam neujak beuet bèk lé neumita alasan. Meunyoe droeneuh malam nyoe neuneuk seutôt, neuneuk peugah droe lôn umat Nabi Muhammad seuutuhnya, baik inong dan agam. Dari neujak beuet, barô taturi nyang neupeugah lam Quran. Allah nyang peugah, "Kon mandum hamba Lôn nyang ipeugah droe umat keukaséh Lôn, dia mampu mengikuti Muhammad zahir dan batin, kecuali orang-orang yang Aku pilihkan, kecuali manusia-manusia yang kuat imannya." Iman teuntang peue? Allah neubri jawaban. Soe nyang ék seutôt Nabi Muhammad? Siapa yang bisa membuktikan dia itu umat Nabi Muhammad yang seutuhnya? Allah memberi komentar dalam Al-Quran. "Liman kana yarjullah." Yang pertama, ureueng nyang peucaya keu Allah. Mandum tanyoe mak, mandum tanyoe bah, tapeucaya keu Allah. Tapi makna peucaya nyoe kon bak babah. Meunyoe tapeugah tapeucaya keu Allah, maka percayalah di atas apa yang diperintahkan oleh Allah. Tanyoe tameuiman ngon Allah. Lheueh tameuiman ngon Allah, tameuiman ngon Nabi. Lam rukun iman, mengucap dua kalimah syahadat. Setelah mengucap dua kalimah syahadat, tugas utama geutanyoe ureueng beriman, meunyoe ka balek, meunyoe tanyoe ka dewasa, adalah bèk tatinggalkan sembahyang limong watèe. Nyoe lôn peugah bak droeneuh bang, lôn peugah bak droeneuh kakak-kakak lôn, adik-adik lôn nyang ka balek, ya inong-inong, ya agam-agam, mulai malam nyoe adoe meutuwah, meunyoe droeneuh beutôi neupeugah droe umat Nabi Muhammad, hareuem bagi geutanyoe takeubah seumayang limong watèe. Meunyoe ka neukeubah barokon, dari malam nyoe neukada bacut-bacut, bèk neutinggai lé. Pakon? Nabi tanyoe neupeugah di ateueh amanah Allah. Peue neupeugah lé Nabi? "Man tarakatis sholati amidan faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Lôn han lôn tem tanggong jaweueb. Saya tidak bisa membantu siapa pun kalian masa di dunia tidak pernah melakukan salat lima waktu. Nabi han jeuet geubantu ureueng hana seumayang. Teungoh uroe kiamat han meurumpok tanyoe ngon Rasulullah. Ho taneuk jak. Maka bèk lé neutinggai seumayang. Nabi Muhammad neupeujuang seumayang, neujak cok keudroe peurintah Allah. Nabi sendiri hana pernah absen bak neuseumayang. Nyang keujeuet, bèk sagai-sagai teujeubak geutanyoe deungon haba-haba lawét nyoe. Na ureuëng peugah, nyang peunteng tameuiman keu Allah, seumbahyang hana payah. Nyoe ground di ateueh Nabi Muhammad tadi. Nyan na nabi barô, meungoh peugah droe nabi. Daerah Aceh Utara dalam dua lhée minggu nyang ka u likot, lam buleuen nyang ka u likot lah. Na keujadian di Aceh Utara, agama barô, gabongan peuet boh agama. Igabong Kristen, Hindu, Buddha, Islam. Nabi-nabi ka na. Bagaih jiteupeue lé Polres, ka keuh ipasoe lam peunjara. Ipeugah, meunyoe kah nabi, ci teubiet. Tanyong bak Jibril kiban cara teubiet keuh. Sabai kah ka jeuet keu nabi. Ha, ka lapor keudroe keuh. Geupulok lé ureuëng nyan. Tapike lé geutanyoe han meutamah lé ureuëng peugah na agama laén, na nabi laén. I Aceh meunoe keujadian. Maka jih tanyoe bék bagaih that tapeucaya deungon apapun. Nyang beutôi umat Nabi Muhammad, ureuëng nyang tem yakin akan meureumpok deungon Allah. Pajan meureumpok tanyoe ngon Allah? Uroe kiamat nyan meureumpok biet-biet. Meureumpok seucara nyata. Inoe lam donya tanyoe meureumpok deungon Allah deungon aturan Allah. Hana tateuho thée bak aturan Allah. Nyan keuh nyan nyang geukheun liman yarju liqa'a rabbih. Lam Quran bak surat Kahfi neukheun lé Allah teuntang masalah liman yarju liqa'a rabbih, peue neukheun lé Allah? Nyang peurtama, ureuëng nyang yakin beurtemu deungon Allah. Lhée macam, liman kana yarjullah wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Neukheun dalam surat Kahfi, "Wa may yarju liqa'a rabbih falya'mal amalan shaliha." Tanyoe mandum tayakin akan meureumpok deungon Allah. Meureumpok teurakhir ngon keuputusan Allah lam donya, geukirém malaikat maut. Lheueh maté teuh, talop dalam alam barzakh, meureumpok ngon janji Allah, geukirém keu geutanyoe Mungkar Nangkir. Peue geutanyong? "Man rabbuka? Man nabiyuka?" Ata nyang takheun bunoe. Maka beulajar, dan geutanyoe bék takhianat lagée nyang ka tabaiat droe teuh nyan. Neukheun lé Allah, "Nyang beutôi hamba Lôn nyang diyakin meureumpok ngon Lôn, falya'mal amalan shaliha." Kalau kalian benar mengakui bertemu denganku, maka kerjakanlah amal yang saleh. Kalau kamu berbuat salah, bertobatlah kepadaku, neupeugah lé Allah. Nyang keudua, nyang patéh Nabi Muhammad nyoe nabi, wal yaumal akhir, ureuëng peucaya deungon uroe kiamat. Peucaya ngon uroe kiamat kon seukeudar-keudar peugah tanyoe lôn kupatéh uroe kiamat, tapi patéh uroe kiamat patéh biet-biet. Na syeuruga, na neuraka. Ilôn kupatéh na neuraka biak. Meunyoe neupatéh na neuraka, bék lé neupeubuet desya. Meunyoe neupatéh na syeuruga, neupeubuet ibadat. Meunyoe neupatéh na tutoe siratal mustaqim, neujak beuet ngat göt iman neuh. Meunyoe neupatéh na Nabi Muhammad, neumeuseulaweuet ngat meurumpok syafaat uroe kiamat. Meunyoe neupatéh na hisab, bék lé neupake inoe lam gampông, neumeugöt-göt. Meunyoe neupatéh na mizan, peurbanyak amal keubajikan.